Ye birazcık kuzucuğum. Hı? İç bari. Ha? Hadi öyle aç aç durulmaz. Gelsene sen benimle bir içeri. Gel. Hadi anlat bakalım. Ne oldu? Kim bu çocuk? Mahalleden annesi öldü daha yeni. Ben de işte öyle kimsesi yok diye aldım yanıma. Yapma Fatma. Yani madem kimsesi yok, niye öyle kaçar gibi alıp geldin çocuğu? Korkudan böyle dili tutulmuş gibi bir tuhaf. Sen de çok soru sordun yani. İnsanlık ettim işte yani, ne yapayım? Zaten öyle herkesten korkmuş, ben de daha fazla korkmasın diye kaptım, sana getirdim yani. Sen ilaçlarını içiyor musun? İçiyorum. Sıkıntın varsa seni bizim polikliniğe götürebilirim bak. Hayır, ben kaldım zaten biliyorsun birkaç ay orada. Ben ilaçlarımı alıyorum, ben gayet iyiyim. Durun. Biraz geri alır mısınız? Geri al hemen. Mert. Mert işte kardeşim. Emin misiniz? Bu çocuk mu? Eminim. Kardeşim. Nasıl korkmuş. Geri sar hemen, geri sar. Genel al. Burası ilçe merkezine giden yol. Oradan sonrası kör nokta. Kamera yok. Oradan bir araca binmiş gitmiş olabilirler. Ne demek kamera yok ya? Nasıl bulacağız o zaman nereye gittiklerini, hangi araçla gittiklerini? Tek kamera var, o da genel alıyor. Onun haricinde başka kamera yok. Hayır. Orada başka birinin daha güvenlik kamerası bir şey vardır. Bakkallarda vardır. Bir yerde vardır. Biz gidip bakalım. Hanımefendi, biz bütün olasılıkları değerlendiriyoruz. Merak etmeyin. Biz elimizden geleni yapacağız. Size bilgi aldığımız zaman hemen aktaracağız. Şimdilik yapabileceğimiz bir şey yok. Hadi gidelim. Kolay gelsin. Sağ olun. Çık. Bütün ekipler şunu bilirsene. Bir şeyler yemek ister misin? Bir koşu gidip alayım. Yok sağ ol. Cenk. İyi ki yanımdasın. Azra, Mert'i bulacağız biliyorsun değil mi? Nereye giderlerse gitsinler peşindeyiz. Kardeşini sana getireceğim. Bilmiyorum. Ona yaklaştığımı sandığım her adımdan uzaklaşmaya başlamışım gibi hissediyorum yavaş yavaş. Umudumu kaybediyorum. Umudunu kaybetme. Mert'in hayatta olduğunu biliyoruz, kimin ne olduğunu biliyoruz. Önceden neyin peşinde olduğumuzu bile bilmiyorduk. Haklısın ama kadın anlattıkları gibiyse... Yani çocuğunu kaybetmiş ya. İyi kadın dediler ama... Mert'e bir zarar vermez değil mi? Ben bir zarar vereceğini sanmıyorum. Zaten polisler de peşinde. Bu kez gerçekten sonuna geldik, inan bana.
Gel Hasan. Feride Hanım, çocuğun ilanı tamam. Bütün gazetelerde tam sayfa çıkacak. Tamam, teşekkür ederim. Başka bir emriniz var mı? Yok, gidebilirsin. Cenk, oğlum. Efendim babaanne. O nereden çıktı şimdi? Çıkmış işte oğlum, ciddilermiş. Allah Allah. Bana bir tuhaf geldi ama neyse iyi tamam. Akşam evde olurum ben. Tamam gecikmem. Bir şey mi oldu? Babaannem. Akşam önemli bir aile yemeğimiz varmış. Git sen, gecikme. Ben biraz kafamı toplayayım. Emin misin? Eminim, git sen. Peki. Bir şey olursa ara ama. Tamam. Azra. Her şey çok güzel olacak. Sen tanıdığım en güçlü kızsın. İyi ki valizlerimiz karışmış. İyi ki tanımışım seni. Ne kira alıyorsun sen bunlardan? Az bir şey alıyorum işte. Az bir şey ne ya? Altındaki arabayı görmüyor musun? Osman, Allah'ını seversen bulaşma artık kimseye oğlum ya. Kız kendi halinde oturuyor işte. Arda, bir bak bakayım bunu mu giyeyim yoksa bunu mu? Diyorum ki bunu mu giyeyim akşam yoksa bunu mu? Hiçbiri. Hadi Arda doğru düzgün cevap ver hadi. Kızım düzgün cevap veriyorum işte. Yani Allah aşkına bunlar ne? Bir kafanda şu tüllü şapkalardan eksik. Onu da takalım, yüzüğü de takalım. Bitsin. Aşk olsun Arda. İşte ben de ondan bahsediyorum. Bak Melis bunlarla aşk falan olmaz. Akşama senin nişanın falan yok ki. Alt tarafı erkek arkadaşın gelecek. Bir yemek yiyeceğiz bu kadar. Çok mu kötü? Şöyle söyleyeyim. Ben senden daha seçiciyim. Mesela ben akşama ipek pijamalarımı giyeceğim. Hı? Sana soran da suç. Sen böyle akşam da dalga geçmeye devam et. Ben sana bunun hesabını sorarım. Akşam var ya ben ağzımı bile açmam. Göreceğiz. Çıkarken kapıyı da kapatırsan sevinirim. Teşekkür ederim. Bitecek bu sıkıntılar Azra. Yoluna girecek hepsi kuzum. Bak Şeker teyze de kavuştu ailesine. Sen de kavuşacaksın Mert'e. Mert! Abla Mert geldi. Mert! Ablacığım!
Mert! Mert! Bismillah. Mert! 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 Asla kurban olayım yapma. Yok Mert, hayal görüyorsun. Allah hayal değildi. Gördüm. Burada duruyordum. Bana baktı. Kuzum, senin sinirlerin iyice yıprandı. Mert burada olsa ben de görürüm kuzum. Hayal işte. Hadi gel içeri dinlen biraz, gel. Gel. Cenk, hazır mısın? Hadi oğlum. Hadi inelim, gelir şimdi misafirimiz. Şöyle ailecek güzelce karşılayalım, hadi. Anne nereden çıktı şimdi bu ya? Sana bahsettim mi Melis bundan? Yo, daha önce bahsetmemişti. Ben de yeni öğrendim. Nasıl yani? Yeni tanıştığı birine getirmedi herhalde eve. Ya yok canım, onlar görüşüyorlarmış daha önceden. Ha. Bizim haberimiz yoktu yani. Hadi anneciğim gerilme, hadi. Hadi gel inelim, hadi. Canım benim, senin işin. Büyük sınava hoş geldin. Melis, şu geceyi bir atlatsak. Oho, daha dur bakalım. Yeni başlıyoruz. Beni alana kadar kim bilir kaç defa gidip geldik. Değil mi? Hadi. Ailen İstanbul'da mı evladım? Efendim onlar Eskişehir'deler. Ben bir iş için geldim. Sonra da kaldım. İyi ki de kalmışım. Düğün ne zaman kısmetse? Ardacığım her şey usulünce sırasıyla olur. Zamanını bilemeyiz tabii. Arda böyle işte. Ablası evlensin de kurtulsun diye bekliyor. Çok ararsın beni. Evliliğe karar verdiniz, benim mi haberim yok? Yok ben... Arda öyle dedi diye şey yaptım. Hele okulunu bitir kızım. Ekmeğini eline al. Tabii canım, böyle şeylerin acelesi olmaz zaten. Kesinlikle haklısınız efendim. Okul çok önemli. Melis'ciğim diplomanı mutlaka almalısın. Sen ne okudun? Turizm. Allah Allah. Melis işletme dedi. İşletme. İşletme. Ben öyle bir şey demedim Arda. Ha ben yanlış hatırlıyorum. Evet. Okey. Arda evin şakacısı galiba. Aynen Efkan abi, ben evin şakacısıyım. Belli. Kardeşin var mı? Tek çocuğum. Bir şirketin falan var demiştin sen. Ne tarafta? Şirket Üsküdar'da. Yarın bir gün ziyaret etmek isterim. Tabii. Çok mutlu olurum. Gelmeden Melis'ten numaramı alıp ararsan, yani seni daha iyi karşılamak isterim. Yok canım artık. Bu kadar samimiyet kurduk. Bir kart vizitin vardır değil mi? Kart vizit. Diğer ceketimde kalmış. Mutlaka bırakırım numarama gitmeden. Yani sorulardan doğru düzgün yemek de yiyemedin değil mi? Yok efendim, çok güzel bir gece oluyor. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Cansu, Tarık'ın sevgilisi falan yok değil mi? Bak kendi kendime gelin güvey olmayayım. Yani benim bildiğim yok. Olsa bilirdim. Cenk'in yanına hep yalnız geliyor zaten. Tarık geliyor. Hanımlar, afiyet olsun. Bir ihtiyacınız var mı? Yok vallahi her şey nefis olmuş. Ellerine sağlık. Otur diyeceğim ama biraz yoğunsun galiba. Evet ya. Çocuklar öyle her şeye yetişemiyorlar. Ben de yardımcı oluyorum. Tarık. Yarın benim doğum günüm. Kutlama yapacağız. Senin de gelmeni çok isterim. Olabilir. Nerede olacak? Evde olacak. Yani zaten öyle kalabalık olmayacağız işte. Sen, ben, Melisler falan. Tamam, olur. Artı birim var mı kontenjan?
Tabii ki var. Hayırdır, sevgili falan mı yaptın? Faruk Bey bir bakar mısınız? Artı bir kontenjan falan ne oluyoruz? Her şey çok güzeldi. Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Tatlımız da güzeldir. Babaannemin meşhur Selanik tatlısı. Öyle mi? Cenk, sen ne yaptın bugün? Nasıl gitti işler? Ben ne yapayım babaanne, çalışıyorum işte deli gibi. Bu ara biraz yoğunum ya, böyle bir yardımcı falan mı alsam diye düşünüyorum. Yardımcı mı istiyorsun kendine? Ya neden olmasın, böyle hani sağlam, güvenilir biri olursa düşünebilirim ben. Aslında ben talibim. Eğer sen de istersen. Efkan, tur şirketini büyüteceğim diyordun ya. Nereden çıktı şimdi bu? Yani Melis'ciğim, o işimin başına da birini koyabilirim. Abimle de pekala çalışabilirim diye düşünüyorum. Gerçekten Cenk'le çalışmak istiyor musun sen? Evet efendim. Yani Çelen Grup'ta iyi bir kariyer yapmak işte fena fikir değil. Vallahi bravo. Abi sen bir değerlendirsene şu teklifi. Bak kaçırma Efkan abiyi. Aynen. Bir denemek lazım bence de. İşte Cenk de sağ olsun Arda'nın esprilerini aratmaya böyle. Ben şaka falan yapmıyorum anne. Gayet ciddi iş konuşuyoruz değil mi? İyi bir ortaklık olacaksa ben destekliyorum. Bravo babaanne. Efkan, sen gerçekten çalışmak istiyor musun bizimle? Evet. Altından kalkarım herhalde. Ya, iş ne ki? İşimiz biraz kirli bir iş. Kirli bir iş. O yüzden böyle çizmeye falan ihtiyacım var senin uzun olanlardan. Bir de sağlam bir tuluma ihtiyacım var. Ki bunu biz zaten temin ediyoruz şirket olarak değil mi babaanne? Ben yemek şirketinizin falan olduğunu düşünüyordum. Ya inşaat birimi mi var? Hı? Yani böyle sahada falan mı çalışıyorsunuz? Yok. Bulaşıkhane. Bulaşıkhane. Tabii onun da kendi içinde bir sahası var değil mi? Sen dur kızım, bakarım ben. Dur. Sen mi geldin? Ne o? Başka birini mi bekliyordun? Aman Nazım, lafın gelişi işte. Buyur. İyi akşamlar kızım. İyi akşamlar. Kahve yapayım mı, içer misin? Yok, içmeyeceğim. Hadi gidelim. Çok yorgunum ben. Nazım, ben bu gece burada kalsam Azra çok iyi değil. Hayda. Kız uyuyor zaten. Neyini bekleyeceksin? Ninni mi söyleyeceksin? Gönül abla, git sen. Kalayım be kuzum senle. Ben pek iyi görmüyorum seni. Abla, iyiyim ben. Uyudum ya, iyi geldi. Git sen. İyi madem. Ama gece bir şey falan olursa ara, olur mu? Davul çalsa uyanman ki sen. Uyandırmam zaten, merak etme. Yok kızım, bunun huyu pis ya. Nazım ama yani sen de... Yalan mı? Bıraksam kış uykusuna devam. Hadi kızım, iyi geceler sana. İyi geceler. İyi geceler. Maaş ne oldu? Hay başını yesin senin o maaş. Kızcağız Sumru'yla görüşmüyor Nazım. Ne bilsin ne oldu maaş? Ben onu mu diyorum gülüm? Yeni işe girdin ya, ne maaş verecekler? Bilmiyorum. Hele bir denesinler, görsünler beni. Belki de işimi beğenmeyecekler. Öyle hemen para konuşulmaz ki. Kim? Senin yaptığın işi beğenmeyecek adamın alnını karıştırırım be. Ay hadi oradan. Yağcılarda incek var. Bu dolmuş yağcılardan geçmiyor gülüm. Yiyenlerden inip aktarma yapacaksın. Şuna bak, bir de kafa buluyor benimle. Seviyorum kız seni. Tabii seviyorsun. Maaşı seviyorsun sen. Yok ya, vallahi seviyorum be. Gerçek seviyorum. Tamam. Pek evden çıkmazsan iyi bir kadındır.
Eskiden ebe hemşireymiş. Şimdi evlere dikiş dikiyor. Bu akşam için sana teşekkür ederim Cenk. Ha tabii çocukla dalga geçtim ben. Sen de kızdığın için böyle söylüyorsun değil mi? Hayır, kızmadım. Çocuğun niyetini anlamak, tartmak için üstüne gittim. Biraz fazla oldu. Bence. Yani bulaşıkçılık falan gerek yoktu aslında. Olsun. İş tatlıya bağlandı ya. Alınan gücenen olmadı. Efkan da dünden hazırmış zaten baksana. Hemen atladı. Zaten hareketleri falan bana bir tuhaf geldi. O yüzden özellikle üzerine gittim. İyi yaptın. Ailemizin erkeği olarak ağırlığını koydun. Kardeşlerine böyle sahip çıkman beni mutlu ediyor. Ben odama çıkıyorum. Arda sen uzaklaş, hiç uğraşamam seninle. Benim. Gel abi. Ne zamandır tanıyorsun Efkan'ı? Okuldan arkadaşımın kuzeni. Doğum gününe tanıştık. Bir yıla yakın oluyor. Uzun zamandır yani. Melis, bak tamam ben kendimi geçtim. Zaten yoktum buralarda. Ama annem bile bilmiyor ya. Herkes şu an öğreniyor olayı. Arkadaşın biraz ilerlesin diye bekledim. Emin olmak için. Neyden emin olmak için? Sevdiğinden mi? İyi biri mi? Bana uygun mu? İşte bildiğin şeyler. Bir soru sordum ama. Seviyor musun? Melis. Bak ben senin üzülmeni hiç istemem. Ama bence hızlı karar verme. Önce okulun bitsin. Belki fikrin değişir. Hayata bakış açın değişir. Böyle sevgiye kapılıp yanlış kararlar vermeni istemem ben. Tamam. Cenk, biraz konuşalım mı? Tamam. Akşam huzurumuz kaçmasın diye bir şey demedim. Ne oluyor böyle Cenk? Ha? Her gittiğin yerden şiddet haberi mi alacağız? Babaannemden önce öğrendiğine göre istihbaratın bayağı sağlam. Kim bu magazin muhabiri? Azmi Bey söyledi. Tabii başka kim olabilir ki zaten? Ne tabii? O personel şikayetçi olacakmış senden. Azmi Bey konuşacak da engelleyecek, kapatacak konuyu. Yani keşke babaannen duymasa diyeceğim ama şirketin içinde duyulur dedi Azmi Bey. Duysun, bunda bir şey yok ki. Haklı olan benim. Oğlum ne demek bir şey yok? Kendi iş yerinde adam dövmek ne demek? Hiç yakışıyor mu sana bu? Hayır bir derdin varsa, bir yanlış varsa gider şikayetçi olursun, icabına bakılır. Her kızdığına kötekle gidilir mi böyle? O öyle bir şey değil anne ya. Bence bunun tartışılacak bir tarafı da yok zaten. Hadi sen dinlen, üzme kendini. Nasıl takmayayım Cenk? Ha? Nasıl takmayayım? Babaannen duysa kıyamet kopacak. Bak daha yeni düzelmişti aranız. Duysun anne, duysun. Benim istediğim de bu zaten. Melis'in arkadaşı olmasa ben zaten açacaktım konuyu. Ya sen üzme kendini. Takma kafana bunları. Hadi dinlen biraz.
Alo Azra. Efendim Cenk. Ben o kadının evine tekrar geldim Cenk. Ya komşuları dedi ya belki geri dönebilir falan. Nasıl ya? Bu saatte mi? Ayrılma oradan, geliyorum ben. Sana da içeriye yatak hazırladım. Hadi geç biraz dinlen. Yok canım, ben şimdi buraya kıvrılırım. Sonra çocuk uyanırsa korkar. Ya bırak rahat rahat uyusun çocuk. Hadi geç sen. Ya ısrar etme, ben ayrılmayacağım buradan. Zaten uykum yok, şuraya kıvrılırım işte. İyi madem, tamam. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Söktüm. Bu yünleri elinle dideceksin. 3 eşit parçaya bölüp yüzlere dolduracaksın, dikeceksin. Benim de sırtım rahat edecek. Çıkıp gelsen şimdi. Abla diye koşsam. Seni alıp gitsem. Bitse bu acı. Bitse artık. Umut böyle bir şey herhalde. Gecenin bu saatinde insanı buralara kadar getirebiliyor işte. Seni ayakta tutan şey de umut işte. Bu kadar güçlü bir şey kardeşimi de bana getirir mi dersin? Getirir. Getirecek. Ne yapıyor acaba şu an? Aç mı? Korkuyor mu? Uyudu mu? Kadın ona nasıl davranıyor acaba? Kadının hikayesi doğruysa eğer çok acı bir hayatı varmış. Garip biliyorum ama anlatılanlara inanmak istiyorum. Yani kadın bu kadar acı bir şey yaşadıysa Mert'e zarar vermez diye düşünüyorum. Sokaklarda kalmadığını, zorla da olsa birine ona sahip çıktığı için şükredecek duruma geldim.
Günaydın. Burada mı uyuyakalmışız ya? Evet, biraz öyle olmuş. Ben seni evine bırakayım. Olur, olur. Vallahi Feride Hanım daha ne anlatayım ki? Gözü dönmüş gibi üstüme geldi Cenk Bey. Dün konağa uğrayıp Serap Hanım'a da durumu anlattım. Suat davacı olmak istiyor ama çocuk haklı. Yani affedilir şey değil Feride Hanım. Biliyorsunuz şirketimizde daha önce böyle bir şey olmadı. Bu huzursuzluk çalışanları etkiliyor. Yani böyle giderse... Böyle gitmeyecek Azmi. Suat için ne gerekiyorsa yapın. Merak etmeyin. Ben ilgileniyorum kendisiyle. Bu arada gelirken Suat'la konuştuk. Dava etmemesi için ricada bulundu. Müdürüm ama gerçekten çok ağrım var. Halimi görüyorsunuz, perişan oldum. Babam buraya gelecekti, zor tuttum kendisini. Suat, oğlum. Konuyla ilgili ne gerekiyorsa yapılacak. Ailenin şüphesi olmasın. Cenk'i çağırır mısın bana? Tabii. Cenk Bey, Feride Hanım sizi odasında bekliyor. Efendim Tarık. Sağ olun. Nasıl olayım? İyiyim işte. İyi olmaya çalışıyorum. Ya şimdi öğrendim Gönül abladan. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Kıl payı kaçırmışsınız. Evet, maalesef öyle oldu. Ama kadının kimliği belli yani. Emniyet bulur diye ümit ediyorum artık. Azra. Biliyorum keyfin yok. Ama belki hani iyi gelir, açılırsın falan diye söylüyorum. Bir arkadaşımın doğum günü var. Öyle abartılı partili falan bir şey olmayacak. Yani evde sohbet, muhabbet. Gelmek ister misin benimle? Yok Tarık, sağ ol. Gerçekten hiçbir şey yapacak halim yok. Ya fikrim değişmeyecek ama sen ara yine istiyorsan. Tamam, yani ısrar yok. Tamam, bay bay. Günaydın. Hoş geldin Cenk. Geçmiş olsun Suat Bey. Benden sonra başına bayağı bir şey geldi galiba. Dokunmadığım yerleri bile sarmışlar. Cenk, yeter. Derhal özür dile. Ben niye özür diliyorum ya? Haklı olan benim zaten. Ayrıca onu bu hale... Sana özür dile dedim. Hayır. Cenk! Cenk! Babaanne, bu özrü hak etmiyor diyorum, anlamıyor musun? Burada kimse kimseye şiddet uygulayamaz. Buna izin vermem. Haklı bile olsan haksızsın şu an. Babaanne, ben senin torunun olarak insanların yanında aşağılanmayı hazmedemiyorum. Bu saygısızlığı kabul edemem, anlamıyor musun sen ya? Konu ben değilim, benim gururum da değil. Ben çelen olarak susamazdım. Ne olursa olsun şiddetin olduğu yerde gurur da olmaz, adalette. Şimdi gir içeri, özür dile. Daha fazlasını yapamam babaanne. Sırf sen istediğin için bulaşıkhaneye girdim ben. Buraya da senin isteğine geldim. Ama anladım ki ben ağzımda kuş tutsam yine yaranamam sana. Kusura bakma babaanne. Senin istediğin Cenk bu hikayeden çıkmaz. Benden bu kadar. Haklısın, seni gözümde gerçekten büyütmüşüm. Yeni sekreterin alışabildi mi işine? Hı, alıştı. Şimdilik bir sıkıntı yok. Pek havalı bir şey. Ne bileyim, kılığı kıyafeti falan.
Bakımlı hatun. Sekreter maaşıyla nasıl beceriyor bunu onu anlamadım. Annesiyle birlikte oturuyormuş. Kira falan vermiyor sonuçta. O kadar sohbet ettin yani. Ya Hülya, her yeni gelen sekretere kafayı bir takacaksın değil mi? Sen de hep güzel kızlar alacaksın değil mi? Bu ne ya? Ne oldu? Mert kaybolmuş. İlan vermişler. Nasıl? İstediğiniz gibi olmuş mu Feride Hanım? Gayet iyi. Bir insan evladı fark edip de bulsun artık şu Sabi'yi. İnşallah. Feride Hanım, yanlış anlamazsanız kim bu çocuk? Yakında anlarsın. Şimdi sen şu listedeki malzemeleri mutfakta hazırlat, arabaya koy. Ben de geliyorum. İlandaki çocuğun ablasına gideceğiz. Baş üstüne Feride Hanım. Yok, inatla açmıyor. Ay bırak sen de artık aramayı Allah aşkına Mesut ya. Ya Hülya, ilanı görmedin mi? Mert kayıp, Mert. Kız kafayı yemiştir, yapayalnız. Yani Mesut'cum susayım diyorum ama dayanamayacağım. Kemal'e de kardeşim dedim peşinden koşup bir sürü iş yaptınız. Ne oldu o paralar? Ha? Lokanta açılmadan önce kazandığınız bütün para Azra'nın Amerika macerasına harcandı. Kız okulu kazandı. Kemal'in de parası yetmedi. Ne yapsaydım yani, vermese miydim? Mesut'cum senin de bir kızın var. Sen de kızını gönderebilirdin. Ama hatırlarsan Hülya'cığım bizim kızımız okulu kazanamadı. Olsun. Paralı okurdu. Çoktan zaten okuyup dönmüştü bile. Hülya, rahmetli o parayı bana ödedi zaten. Sen şimdi eski defterleri açıp bana neyi ima etmeye çalışıyorsun anlamadım. Hiçbir şey ima etmiyorum. Azra diyorum Azra. Yani senin bütün gündemin Azra. Zeynep'in sinir olduğu kadar var. Hayır ben bir sürü şeyi sineye çektim. Tamam babası öldü evimi açtım. Yani ben o yatsın kalksın dua etsin ona o odayı verdim. Evime sokmazdım. Ama ne oldu? Ha? Yaptıklarımız ne oldu? Ufacık bir tokat için sana onca hakaret edip terk edip küsüp gitti. Kızın babası öldü, babası. Aklı başında değildi ki. Beni hiç ikna edemezsin. Yani o zaman Zeynep'in hakkı yendi mi? Yendi. Ben bunu asla unutmam. Bak zaten görüyorsun Sumru da kapının önüne koyuverdi onları. Yani uğraşamıyor artık. Borç batağına niye girildiği de belli. Azra'nın Amerika masrafları. Para. Peki Hülya. Peki Mert'in suçu ne? Hı? Kaybolmuş, hasta bir çocuk. Kim bilir nerededir şimdi? Sen gerçekten bu çocuğun kaybolduğuna inanıyor musun? Hı? Hülya koskoca ilan verilmiş. Bunun yalanı mı olur? Mesut'cum, Sumru bu çocukları kapının önüne koydu değil mi? Sence Azra bunu unutur mu? Hiç sanmıyorum. Ne belli, belki Azra Mert'i saklıyor. Sırf Sumru'dan intikam almak için. Yani olamaz mı? Bence çok iyi bir fikir. Şeker teyze. Nerelerdesin sen? Öyle habersizce bırakıp gittin. Geldim işte kızım. Ama darıldım sana biraz. Öyle bir mektupla bırakıp gidilir mi? Şimdi beni içeri almayacak mısın? Olur mu öyle şey? Gel hadi.
Son zamanlarda bayağı hırslı görüyorum seni. Bak sana bir şey söyleyeceğim. İstersen sana paralı bir maç ayarlayabilirim. Tam dişine göre de bir rakip var. İyi de para kaldırırsın. Ben parayla dövüşmem.